Rupiah dengan Negara Kesatuan Republik Indonesia merupakan dua komponen yang seng bisa katong pisahkan. Rupiah merupakan simbol kedaulatan negara dan sebagai satu-satunya alat pembayaran yang sah di Indonesia. Sebagai warga negara, katong harus mencintai, bangga, dan memahami rupiah. Perkenalkan, dengan beta Siegfried Prayer. Beta sebagai masyarakat di sini, beta mau ingin me-share sedikit. Teman-teman dong su tau ka blom gerakan cinta, bangga, dan paham rupiah? Kalo bolom tau, mari beta kasi tau e. Yang pertama itu cinta. Katong dapat mengenali rupiah, merawat rupiah, menjaga diri dari penanggulangan uang palsu. Yang kedua, bangga. Katong dapat bangga dengan rupiah sebagai simbol kedaulatan.